Cardom Pini News Fast Car Biang Long Birta Kethanja Bang Phi Nilement Sami Birti Kram Sapi Aprangsi Birta Thepi Arjik Tha Kheroni Penser Weekending ada kacelenga tawarpi ningkan pho ading ningkan isita pengpelang seta towar kiwak ahulik indang pontanglu Don pharu phora phok capsu sei APHLC Congress hemton atum BJP along kachapa ogdu la sorting pulote opposition ko andolan KSA kachingrum jipuki radaphan kapamang huchot lobon Nonabangke mahang ke thek arni chitalon repsi theklong kumatlo a hokpet a KSA khephan kumatlo karjapo Non Birtang Tonpen Arjik Sinang Kheroni Penser Weekending ada kacelenga tawarpi ningkan pho adim ningkan isita pengpelang seta towar kiwak ahulik indang pontanglu West Karbi Anglong Kheroni Penser Weekending ada kacelenga tawarpi Anupam Private Limited Company aphan towar kapasemar pekpondet penapi non an ningkan isita pengpelang Bonsitami lang that pen amrengadak kahino adang thepon bomlo Labang Sotawar PC EM Rinaterang Pita Dambong Wang Bomlu Bonsitami Puthot Kapasemar Ponjapan Thek Ponlong Lelang Lasi Labang Sotawar P Akungke Picnic Spot Pustame Doo Lasi Puthot Kapasemar Pontujapan Labang Sotawar P Kachehilat Amulugatung Ningje Prai Pusi Nilituma Piranke Kahumrida Mahod Nang Pachinidun Pusi Nilituma Piranke Kheroni Parent Singteron Birta Nang Pali ANPL माने अनुपम निर्माण प्राइवेट कंपनी अला लितुम लासो तवार का सलाम पन लागे तोंसिकोट पेन पेतांग दे लासो जोइने सी नन लाहे तवार बांगे एनु तोंगरलो लासे नन उठत पति सलाम पनी फान नन काउंसिलर सीएम अला लिफान सु पोस्टा में चुनरीलो जे labang so tawar cikleon phoyon trawasi dolang non kahino pula bangke isi nongnam thetan binalo kahino lasi non ningkan kon pene alang litum laso tawar chehlat longle lapen alang litum phan puthot laso nupom atum phan ban alitum pekpen alang litum chehlat lo kala cikleon thom basi dolang lasi laso tawar non amat Tongsikot pen henodak labangke isi kethetan alam lo lasi laso tawar phan uthot kap paselam ponthi phan alang litum council lo cari pontum positame alang litum phan pusi uthot pachesalam ponthunai athema non laso tawar kai ke ghonta si pen jirigin dei le non bangke ghonta sira si timna kol le lasi aprang kon ani kan ne kahido Hala sot ateng sinonda nakile thu rock ason si thek polong lo je lang that pen amreng la so daga banke henu pontu thailo kan kilometer ne kilometer photra bag di la so daga banke kaheno si thek polong lo la se la so masap so ademlo mage nalitum pu pen pasala pontu dei phase pachini polo la pe rada tumta chuniri lo batai lo alang litum ta paklang lo je labang so tawar ke puthot Salam ponthuni lase puthot tuniri thula council macari ponthum ba PWD EM mate CM MLA lo alang li phamse puthot tuniri ponthulo bangso akam puthot pachi salam ponthunai purat tum akemang ateng pen pachun ponsante kane rat ni aroi si panchonal Don pharu phora phok capsu sei APHLC Congress hemton atum BJP along kachapa ogdu la sorting pulote opposition ko andolan Pini jakong ni paing kore siar ni East Karbi Anglong BJP asai hemalong langhin dhansari nilip lapen Lumbajong constituency pen don pharu phora phok capsu sei APHLC Congress hemton methang asong aphan ningje thimobe lu upen BJP along kachapa ogdu EM Dr. Tuliram Ronghang aphan monit ke kroy chot kali arnamta alanglia phan ke kroy ke dokok joksi ke damtang Karbi Anglong Autonomous Council kilika huta BJPC hailaplo
la son si MLA kilega huta BJP si haidat lu bonta APHLC MA phu jai ka tharpen MEC MLA MP kileg batai pho chedan dun lo setame alangli ke e phongta haidun dedat Pipot ma puti jai ka thara phan ke arnam chinidet athe jai ka thar jongsi haidet puti karbiang long jordeji Lapen alangli aking e hongki bongo sena long sidu lapen aking e hongki karbia long sidu lasi morni si karbiang long ke jordeji abang pu arnam chinidet si batai phok kilik chidan dun deta hai hedet lu lapen non APHL se long ke do atum anta BJP long wang atlu puta kongrong pipen ning jepong Hapu lomba jong along APHL si pen BJP along kachipa ogtun atum setami APHL si arlu kachitonte kedokok pen ajok ningkang samdun de lapen APHL si along kedudun pen apor chipanohok helu APHL si arachari ke hai helu kupen si BJP along nang chipa ogtun ronglu athes EM Dr. Tuliram Ronghang ke claim kedam kemi kidu kelak arwara phan kelang kapaching barpon anchot kali kaching thura sayamu ke claim kedam kemi lasi nilitum APHL si pen chi usi BJP along nang chapok donlo lapen kewangji apor sitami APHL si pen BJP along kewangji atum do ulang puta pachini pon pai tame jiki party bang ke claim kedam mesen apuson si tun theklong lo laso potse ne tun pini lomazong consensi pen Milia bang ke assistant secretary lo papenda milia sangho tum samedulo alang litum sita la ke arpu hedundang atum saide lo lumazong long kapatir pikhi patum lo se kopi pot pi ajoine si pini litum nai chuwang nang ko thema la ke chethan protang te APSL sialong ki dudun nengkan merke prai peng antai tum kelelo stame hala bang so team la APSLC arlo hadak central committee tu bang arlo bang ke kachilang selet apen ke kachi tontet hepik ame thang tuang bong kachi diaw edet lason sidi tum theklong lo lasni tum same keng di mene lapen chok ni mene kwa joine si pinyan tanil tum dudun bo APSLC lo sa pinyan yana bang ke ni tum chini lo ye APSLC ke unelo tapi rada tum hanga ke thele tapi orang tum ke mang ke la ke chunun elo kusbi tum mathal ase pini tim kar piang long sa Dr. Tulang Rong Hang alang lia ke za along sini tum stane patir ti hunpo lapen itu anason sa mini tum te chirap dun fokus ni tum bang ke lumazong konsensi hoi pen bang ke terangke tu mathengno nang chithandun lo rasni tum pini lodak pini piposi kiwang inang ko theke chethan dam butang te dupik lapenason dupik chethan sing ne sipen protang te majo phantame akahe no lo thai bi APSLC lo bang ke son lo leader tu bang akahe no we boka sum ta kahe no we ke chok che ke nu bai ni tum ke ko jo jok lo ke chok che ke the gam lo bang ke sar jaiga tha ama si chok che de mane alang li si party president lo ben alang li si kama tha pon ki pitling pon ai sai pin alang kama tha pon pitling le jo ama si pini APSLC leader satum antame aneng hangaling si dam jam lo aneng hangaling si edunet lo nasiton chethan dam brotang te APSLC phan pu anone muni tum ka chipitu kar gara ratu lo ana kisu army RA ching to that ame tha kam chipikok stame APSLC phan lo ano kang hon lo ano ka sirap tu ame thang phama chini ne set phan an lo se pinyar ni alang li sar jaiga tha kia ke thek thel pen ki me joine si pini APSLC ara tu bang ke kong dong leaders tu bang ke chikak dun er kopi se ke chikak dun rotang pe alang li anu phan ka expel balo ka expel ta pine suspend pan ba so ne chok
expel lo botang te labang so hemalong ke nang du nong le lo la pen aking pak nang sibi nong le lo ku salang li kun ke tin song det lalo ase non che thana me ang tong ti episode 6 spokesman alang li phan karbiarat karbi aso tum ke kroi la pening ka chithe wano ni ke the seme alang li phan seme pini ke expel det lo toy jui lo dak ben lo isi ke thedung episode 6 tum isinang ke bob ke lalo la pena parta che thana me halai itum ani risika milikpe alang li seme ko anone arniar nang ching tu dun det episode 6 phana chi peduk du alang li ke o pranta me kiso ta doai chu bom nang chi song dun bom pini episode 6 long sen pini alang li sita me kopi ake thek long la pen kopi ki chok chelo ne sita me pini alang li sita me chek tak ng sikak dun dak episode 6 long pen bang la son si pini ka si peduk nai ne tum sita me kakha naina leader tum same pinya ni bangke episode si pen chusi episode BJP long Bharat Janata Party long se chipa ok dun erlo la poltante poson se li tum kar biang long ke asuli un po poson se tum ke kapatang tek po ke ya tum yong sa velo ke ya tum se memelo poltante tum kar biang long ko mat lo ya la pasi non ni tum ni ngachithe ake hai ituma CM la pen non ke MLA Dr. Turam Ronghang alang li tu phan iningje pidun le assembly long article 244 parman talang li hatak ninje dun lo la pen ke karbiarat tum stame labang sukaninje dun det la ana jakong ke the la puan alang li saho se pidun hata ama se hal so pen joksi mili tum stame alang li ahem preke hangalo la pen alang li akamat halong alang li claim along si betum lombazong assistant secretary do finance secretary do organizing secretary do alang li tum ana bangke bini tak BJP office along si nang join der ase alang li BJP long ki join dun team kar biang long ki join dun ke mili tum fans tame warsai ke meni pipon po lapen ke itu maki manganta na pachun pipo lapen ke article 244 estame BJP Karbiang long tim Karbiang long atau autonomous council atau alang itu fan itu makin mang bang nang pacun pipon fokus ini tu ke neak long pen alang tu fan aku pilo kasi udam me ipong hut ke ini tum seme esensi long sudah ada di seme pinyar ni ke ini tum bang ke kahe no se tek long kita tu kasi pinya bang ke ong dung akar pi tum seme ong dung akapreka khai tum seme pinang dun bom kasi pini itu man chota kali non akapreka tum ka wang bomala ko wang ji nali tum dun phang no non ke kam klem ang ru por pose ne tum pini nang tong khater lo sa arni ka prek ahut sini tum bang nang jon din kasi pini ni tum luma dong bang ke bang proxy ke bak do ni tum nang jon tu ape non aphi nang dun bom lang non aphi ni tum join det pen bang kep krep ho bak do lang ke wan ake hai Dr. Turam Ronghang sar phan ke munit ke support lo te ma sita munit ke support chot kari ar nam ke support thepik le pen ar nam ke rumi thepik lang lo lasi long in koirat crop a constituency ke hai lap ke dhemali gali ke ja bang enu long ar nam ke rumi thepik do ko in koirat crop constituency hai lap di council election ta la pen non MLA ta long ko ta hai la MP ta hai pulu tang te la bang su ka do ka ve ke lang ke chari ke japon ko mala team kar biang long ko mala pulu tang te pini chipareng teng pon ke japon ke hai Dr. Turam Hangsa asi ahuri si jaiga tharong ga tum claim dun lo ar nam tar dom dun lo fasting te dun lo alang lege Christian la pen ni de Christian te ma asi hada ka sona thak ar nam ar dom dun lo chipi dun pik lo fasting endun si ke hai de je pan anam chodom nun pilo so sita fasting ke non pai duk ki hoy dun na lo ke ko duk ki hoy dun na lo e keng thu patong dun keng thu patong dun na lo thang arija la long le betai ho election ni thu MP huta MLA huta MEC huta e hoy ta hai dun de propia polo anakar dom cha pulo tang te dakchini no
arnam thak thide pen arnam thak thide tela hello jai kathara ninglong arnam chinia je alangli phanyong si la karbiang long ajak kong pidelo pulutang ke mofi ko pitong pinchong puni thang ta pudet the di ta arnam ke chinia ta mati di arnam ke chinia posi alangli IAS officer hobo pare bon sita alangli ning sapaphe aking hongge bongo sen long sido aking hongge karbi pon mem tan karbi tung long ke ene aking hongji bikok chot moarni si karbiang long ke jor de tang pavir de jabangku arnam chinia amani tum ningkan betai ko election patudun alangli long cherap dun jaga tharlong i phoita hai dun jodel di lasi non akihai doktor turang hang pan ke langtha di itung chini namoy alangli ke arna mahirjumi do kunini pidam ke la hello di alangli akihai doktor turang hang mange ichini de tai mani sita arnam la phana kang hon tipik ahirjumi nangkar biang longarat pangri nangi nangkar biang longarat panang cari nai kidukela panang lain nangi pomen tan bang arnam chini akedi arnam chini er posila jikunu election kuno aphana bang pi hai verlo lake munir ka cerap to kali arnam ka cerap tipik teku pulau ke arnam kunam ka cerap dun haladak pitumta cerap dun nangi jong si cerap dun de pulo telake arnam pe situm je ron ke dan son mande lasi pini ke arnam basic dun arnam nangi toy munit pusi itum pidam nangi doktor turang hang sarban lahela पूरी के लाभाग्य आरोगात एले कॉन्स्टेंसी लो लापेन के ऑको लुम्बाजों नीली धनसिरी बांगरुम पेटन एपीएसएलसी लापेन कांग्रेस आदम don tharo pora don poket abang tuang pindah APSLC Congress men ji open era BJP party long pin lewat channel tu laso alang kita cepat dulu adalah kita di kunci Congress tapi kali langsung dia konsensi komite presiden dan ceklok lapin ke Congress dan ceklok tapi konsensi bangun peten don tharo pora don poket abang tuang kami cendeng Thomson rong pi ke Japan Karbi Lojolia song atom Sar Singteron Langkong Habe Auditorium Hall along Karbi Students Day katalon po. Karbi Khelong Repharman tok langamo kang tour Karbi Arat kiddu kisung along Kaiki Karjabdunja Phanpu Karbi Research jang atung chingrum si Karlitang Pratap Chandra Tokbi aphan Nei Phulapen Gandhiram Timong aphan Kongchon Bangarpu Ingwaisi kedamtang Pharukris Serkebra Hokebra Serkeb Aningkan Jakhong Chiklu Niphai Inkore Siarni Karbi Lojolia song KSA pu song amahang pathek panglu La song si pini Jakhong Niphai Inkore Siarni Thomson rong pi ke Japan Karbi Lojolia song atung KSA Dipu District Committee pen pater pipon si ingdeng Hokebra Troxy Karbi Lojolia song mahang kathek arni Dipu Sarsingteron Langkong Habi Auditorium Hulalong Alir Acham Pen Katalon Ponabirta Nangli Ada Porpai Sirke Bapor Malom Karbi Lojolia song Tiripe Meipu Thomson Rong Pi Aradeng Pen Karbi Lojolia song Alama Pangjar Ponsi Song Along ke Klem Barim Arna Marni ke Plang Tangatumaphan Chikimo Jamek Dengpo Halapu Inglong Thok SA Dipu Regional Committee Pen ke Isobai Chandra Singh Terang High School Pathok Lamalong si Talon Ponu Sonthosi Sumit Timung ke Japan KSA Atumpen ke Dipu Farmer Growth Center Long si Talon Ponu Sonsi Jameson Timung ke Japan Mate ESDC KSA Atum ke Dipu Club Long si Talon Ponu Lapen Samson Teron ke Japan KSA Atum ke Bokolia Mate Wolongkomaji Langpher Jutanga Klamalong si Ingdeng Troxy Cap ta Troxy Karbi Lojolia song mahang ke thek arni chetalon pon replo Pinpur me Karbi khe amoyar bum pulote KSA mate Karbi Lojolia song aphansi nonputa Karbi radatum kroi pame athe Karbi khe tum abatai batai break jam akisung ahot ke pajok donja phan alangli tum si aprang arja pen che songlo bonta bangso kangtang kring AKSA chathak chot si ropho trok an nang dukok lo Asamalong Ria lo kangtang kring hamphang song pulote All Assam Students Union Lapen All Boro Students Union atum henlo
bonta latumke kachathakji alamawi tangte karbeke amora bumpu radatum hokdeda phi kupia port KSA isivet achatayalong kido thekthedet puta penang churok tok aradatum chathan lasi pini KSA mahangke thek katalon adim ong amat radatum kunatsi kidunjima chongwai kroi lapen mangpu prongosonsi theklong kedam tanganing kan karbirong sarame atumta KSE kepangrum Japan pinang bor ipondo bonta inglong pho KSE lapen Thomson rong pi ke Japan a KSE pen akaprek a KSE tum kachingrum Japan lamthi kechapaklang theklong li Bijar long le lamki keklang hot kachasong Japan karbilojor le song chingrum petsi diphu hotel hempie long therangke me innilo lapen halabang so hot KSE kachingrum Japan der delu kusi KSE asong jatu lamthi chupaklang wintilo bonta pini arnian ningkan hini pleng era phita KSE isivet ke do Japan ke theklong abi ke akimang ke lalo apang penta kichengsi ke article 244 ila kini tumi kai kita reading lo na sodim long bank ni tumang ke idukla tum along nitum ke amoto masilalo we stand for oppressed people struggle idukla tum along kisung ke boy long kai ke kar jabji phansili tum ke ready lo atake ipran ledam ji tame kapire adim ni tum ke avelo apotsi we stand for oppressed people struggle na so amoto tengsili tum kam chiklem lo tapen number thom bang ke non itum ubi kimi itum ke chota non tan itum amoto long tadu mutum akhim long tadu la so thim long ta drugs abang ubi kimi itum la kechu drugs kechu aphai bang bat pi ko sila so aphai bang ko sons ke pijum jima la so patamin itum DC kano SP kano la penda ko si kaname partner kaching bai thui phandal itum angmong kaching bai pon pidu ko A student role in the autonomous state movement which Karbi nationalism and it's important. Asi enpolo silalo tema ni tum matha la je autonomous state ke kadu tahang jo lo sta chunun edelo chunun edet polam thi bangke kopi polo pototela bangke ke 5 Jun ji bangke it's a constitution se ke pass nahi pote parliament lo amaso parliament long non do prong tum kala ke article 244 e pormu bangta langli important te chine lapan chini damde pan pachini bang tawe aposi da kachisong ahring tangra ka bet polo bolote tum kachisong ahring tangra ka be pote movement kijapon thek article 244 pote hala gogolong langdam lote theklok ji la anchopo sita ki claim ponji la bangso sentiment hormu muni tum sentiment la bangso avi pote movement included the pote sentiment kidu ko somji pote non oi bangke movement ke thelong dalo ke pang cheng ho 1986 87 pen jeng 19 so lambang ke SG KSA KNJ kang tangring ke japon ho bangke hasot ka mang thek kit non oi chen ong nak lo akit sa do man bangke mentally bangke ing tangring lang ska physically un e apochi la tum lamban se pathu cholo non tum bangke sala so bangke avelo pol tum la bangke non ke owe ki mi man bangke chi song se te un elo pochi tum la bangke pon pami na yu to mas ter puthak potke pochi tum athim ta en tono halo autonomous state hangang ko ese kan same hangang ko kusi kada chingbai jing sai lo apate kada autonomous state hangji polate ile to kopia thot kopia tawar kan sini tum tam laso kaching sai mate debate lo tame ki ongdong atum bangke through democratic mass movement peaceful democratic mass movement of the world gamnang resim kang tanda kali labande ruling government chakajur ko kan mate lam tulang dok kan kali lasi kache song kan si tum hampek hanang ji pusela so Pinia berta lan se kang tonik lo do me thak me kardom